Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Wamtala'atis samawatu anwara. Wa dhajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda biha talq bi idzni rabbil khalq, wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamihi mahallul qiyam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng dâ' sadhâjâ jamaah kaum muslimin maupun muslimat sè sanget molja, è dhâlem bâdâna asholawat panèka, sè partama, kaulâ ajunan kodhu yakin jhâ' sa'at samangkèn Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bhâkal rabu è tempat ka'dinto, bhâkal ngoladhi pasèra sajjhâ sè èsalamettè sa'at ka'dinto. Sè kapèng duwâ', kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu bisa arassa'aghi karabuwân Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè kapèng tello', kaulâ ajunan kodhu bisa ngoladhi karabuwân Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamon kaulâ ajunan ghi' ta' bisa è dhâlem tello' parkara panèka, maka kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu bisa mata hati kita untuk merasakan kehadiran karabuwân Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi, ya Rasulullah. Allah. Assalatu wassalamu alaika ya habibi, ya Habiballah. Allah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Habiballah. Khudh biyadi, qallat hilati, dhaqat hilati, adrikni ya Rasulullah. Khudh biyadina, qallat hilatuna, أدركنا يا رسول الله. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. يا رسول الله صلوات الله. asholawat, bhâdhân asholawat sadhâjâna. Sadhâjâna, ya Rasulullah. Nyo'on parèngè cahya ajunanna, ya Rasulullah. Wa salatullah idza syaa 'inda tahriri suturi. Ahmad alladzi Muhammad shahibal wajhi Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-Mukarramun, para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, khususnya dâ' sadhâjâ para ghuru ngajhi. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi otamaèpon dâ' keluarga besar Nyai Bunga sè sa'at samangkèn ajhâlânè silaturahim ka'dinto melalui kaulâ ajunan sadhâjâ kalabân wasilah nyalamettè bâjâèpon tasyakkuran Ananda Indi Hulwun Nasyitoh binti Kiai Zaini sè kapèng duwâ'. Tasyakkuran panèka èhadiyaagiyâ dâ' Tsania Fatin Salsabila binti Kiai Zaini jhughân. Samoghâ sè ètasyakkuri, sè asalameddhân melalui hadrah, melalui silaturahim, melalui pangajiân, melalui sadhâkah, melalui tapangghiyân, melalui mèrengngaghi dhâbuèpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èsalamettè kaduwâ panèka èdhâddhiyâghi na' poto sè senneng alako bhâghus. Sè senneng dâ' orèng sè alako bhâghus, èjhâuwaghiyâ dâri sèfat dengghi, barokana Al-Qur'an sadhâjâna. Èjhâuwaghiyâ dâri la'natta Allah, barokana Al-Qur'an sadhâjâna. Tor sè ngompakè towan roma, rèng seppo dâri sè kaduwâ panèka, bâ-mbâ sadhâjâna, sareng Allah, keluarga dâri Nyai Bunga sareng Nyai Hera sè ampon bâdâ ka'dinto kalèngghiyân, èdhâddhiyâghi keluarga sè sareng Allah èparèngè kajembhârân, èparèngè kasalameddhân, kaontongan, fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati. Amin ya rabbal alamin. Tasyakkuran panèka merupakan sokkorra tuan rumah atas keberhasilan sè bân Allah ètètèpè melalui dâri tahfidzul Qur'an. Ta' manabi maos ghân mèrengngaghi, mèrengngaghi Al-Qur'an pon kabarokana rajâ. Ponapa polè hafal. Samoghâ teppa' è jhâlânna nèka. Indi Hulwun Nasyito panèka kalabân Tsania Fatin Salsabila panèka, samoghâ bân Allah èparèngè jhâlân sè loros. Èngghi. Moghâ barokah è dâlem tahfidzul Qur'anna. Tor kaulâ ajunan sè andi' na' poto, samoghâ jhughân nabângnga. Parkara dâpa' kaulâ ajunan na' poto ta' nabâng, kor la cinta ka orèng sè maos Qur'an. Otabâ andi' na' poto, ghi' ta' tahfidz kana', ghi' ta' lèma juz kana' èpalake'è, upama. Tapè cinta abân. Engko' aslin terro tang ana' 30 juz. Kèng la apa daya ta' dâpa'. Ya. Panarèma. Apa-napa? Nèka kaulâ madâpa'a dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru ma'rifatal fuqara, fa inna lahum daulatun." Qalu, "Wa ma daulatuhum ya Rasulullah?" Dhâbuèpon Rasulullah, manossa panèka sadhâjâna dâlem kabâdâ'ân fakir. Ghi, abâ' nèka fakir ka Allah. Ibadah panèka fakir ka Allah. Tapè prinsip sè èdhâbuwâghi Rasulullah panèka, "Aktsiru ma'rifatal fuqara." Pabânnya' kaulâ ajunan kennal bân orèng sè ta' andi' bâdâ è alam dhunnya. Akanca bân orèng mabâ, jhâ' akanca'an bân rèng attas. Tako' lè'èr nèka noro' adheng. Sè è bâbâ kakanca nèka dhâbuna Rasulullah, "Aktsiru ma'rifatal fuqara." Kalabân maksod dhâbuna Rasulullah, bânnè pas kaulâ ajunan pas èpakon jhâ' endâ' ka orèng sè soghi, bhunten, nangèng jangan terlalu cinta kepada orang yang sudah ada di atas kita. Lihatlah orang yang lebih. Nèka dhâbuèpon Rasulullah. Aponapa ma' èpakon lebbi mengenal kaangghuy orèng, dâ' ka orèng fakir? Fa inna lahum daulatun. Sabâb orèng fakir nèka bân Allah bhâkal èberri'â kekuasaan. Daulah nèka kekuasaan. Maka sahabat waktu panèka apatanya, "Qila ya Rasulullah, wa ma daulatuhum ya Rasulullah?" Ponapa sè èkoca' daulah panèka ya Rasulullah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza kana yaumul qiyamati qila unzuru ma at'amakum Kisra." È bâkto padang mahsyar bân Allah èampar, langngè' bân bhumè bân Allah èadun èpadhâddhi sèttong, sèngghâ langngè' bân bhumè panèka dhâddhi tompa'na kaulâ ajunan, langngè' dhâddhi arè è attassa kaulâ ajunan, bhumè dhâddhi tema sè èteddhâ' kaulâ ajunan. Panèka sè bân Allah bhâkal èberri'â kakobâsaan. Orèng fakir bân Allah bhâkal èberri'â wewenang. Mon wewenang nèka napa, Bu, sè ta' bisa? Orèng mon pon bân Allah èberri' wewenang, tekka la pon ta' alim, èberri' kennengngan, nyaman, nyaman la'-ngala' èlmo. Ta' soghi, lakona ta' sara, bhunten. Coma la karo kè'-congkè'an tana, bilâ bâjâna la namen bhâko, iyâ la namen bhâko. Tapè ngakanna ta' lowong sakalè. Ibadana ta' lowong sakalè. Nèka sè èkoca' orèng sè bân Allah nèka dâlem kabâdâ'ân èjâgâ ongghu. Bânnya' orèng karè lakona bukta galubuk, èngghi, otang rajâ bânnya'. Ka'rowa pon karna korang sokkor ka abâ'. Abâ' panèka bhâdhân panèka ta' pasujud ka Allah. Ghun karo mon è bâkto asolat panèka apangrasa, di luar solat, kaulâ ajunan kodhu asujud, aghâbây karopo' niyat asujud ka Allah. Niyat nyembhâ ka Allah. Morok ajunan ka madrasah. Mon orèng samangkèn, sè ta' èssè èlmo kaulâ ta' acaca, sè ta' èssè, sè èssè bân sè ta' èssè kaulâ acaca, sè ta' èssè tauhid. Ghâllu, sè odi'ân ghun karo ngejar pangkat bi' pangkat. Tapè ta' dhâsarè kalabân tauhid. Jhâ' sangkèngnga pas ghun karo kowat, pemuda bân pemudi panèka ghun karo jog-jogan kemewahan, maka rogi tanjung. Dhâddhi, panjhennengngan kodhu asokkor dâ' ka rèng seppo sè la pon madhâddhi kaulâ ajunan panèka enga' panèka bhendhun. Mon bânnè barokana rèng seppo ta' kèra, Bu, nyi. Mangkèn kaulâ bân ajunan napso sè bâdâ è adâ', èngghi? Èngghi, barokana rèng seppo, barokana bâkè'na sampèyan, barokana bhuju'na sampèyan. Bânnè sampèyan nèka sè rèng bhâghus, orèng Nyai Alfu Laila, bânnè rèng bhâghus, tapè barokana ghuru, barokana rèng seppo, Nyai Alfu Laila bân Allah ètonton, kennal bân para ajunan. Pasèra sè makennal? Allah. Mon Allah pon ngasokanè ampon, ponapa sè èkoca' daulah? Maka kaulâ ajhijhi'na tentang daulah, marèna pas asalawat polè, èngghi. Ponapa daulah nèka? Daulah nèka kawasan, kakuasaan, wewenang. Nèka daulah. Ètanya'aghi bân Rasul, bân para sahabat, "Ponapa daulah panèka?" Paghi' orèng fakir sè odi' bâdâ è alam dhunnya, sè narèma kabâdâ'ânna, orèng jârèya ghu'-agghu' bân Allah èberri' wawasan, olok rowa, olok rowa, olok rowa, èghibâ ka emma, dâ' dâlem sowarghâna Allah. Di antara qila ca'èpon Allah è dâlem dhâbu panèka, "He orèng fuqara, sapa sè pernah adhâ'âr ribâ'ân, maka olok orèng jârèya." Tanang panèka akobâ. Tanang panèka acaca mator ka'dinto Rasulullah sè pernah lambâ', abdhina pernah anjlok, abdhina pernah ta' ngakan 10 arè, bân orèng panèka èkèrèm bherrâs Rasulullah. Ya Allah, ka'dinto orèngnga. Olok èpapolong kabbhi. Dhilâ èpapolong ponapa dhâbuna Allah sè kapèng duwâ'? Èngghi panèka kaangghuy orèng fuqara sè la ampon èberri' wewenang bân Allah, wa saqakum syarbah." Sapa sè pernah mata'-pelka' abâ'na, olok, èolok polè. È bâkto ka'-pelka', orèng pelka' nèka bânnè polana sè èberri'i aèng, bhunten. Nasèhatta atè sè dâpa' ka dâlem jiwa. Dina sabbhârân bâ'na, mon ghun karo ngakan wa' bâdâ è bengko, konè'è dhâggi' nèka cellep ampon. Mon orèng ta' andi' sè èkakana bunyi pas iman cothot è dâlem atè nèka, adâ' iman sakalè dhâddhina ngèco' bunyi. Èngghi. Tapè mon èbekkalè iman bâ' Allah, barokana bhuju', barokana bâkaè, barokana rèng seppo, insyaallah kowat iman panèka. Sabâb sè ajâgâ iman panèka Allah. Sè makowat dâdâ panèka. Kaulâ bisa bân ajunan bisa ngajhi tuma'nina kadhi mangkèn. Bânnè abâ' sè nenneng, tapè èpanenneng Allah. Sabâb ampon èonjhâng Allah. È pangajiân panèka èonjhâng Allah. Barokah nèka padâ so berkat. Berkat nèka kèng polana katèla bâdâ è alam dhunnya, barokah nèka paghi' è ajunna Allah nèka. Dhâddhi orèng fakir bân Allah èpangolok orèng sè pernah adhâ'ârin atabâ ngènomèn. Sè kapèng tello', "Wa kasakum tsaubah." Sapa sè pernah ngangghuyin bâ'na, olok. Mènangka neng è arè mahsyar panèka ghu'-agghu', bilâ orèng pernah abhânto orèng fakir, maka kaodi'na bân Allah ta' papanas, karna pernah ngangghuyi. Napa polè ngangghuyi sè seppo, napa polè arabât sè seppo. Rèng seppo sakè' rabât, lap, ghu'-agghu' èyellap sampèyan bân Allah. Èpajhâu sampèyan sareng Allah dhâri panassa apoy naraka. Sabâb apoy naraka nèka dâpa'a ka orèng sè ta' bhâjjhrâ. Ghi' ta' maso' lem naraka la panas kadâ' bunyi. Bârâmpa taon? Khamsimi'ati amin. 500 taon. Ghi' ta' dâpa' nèka ampon dâpa' ka bhâdhân nèka. Èngghi ampon panassa tandhes ka abâ' nèka. Ampon ngalocor sè anyama juluduhum fil butun panèka. Kolbâddhâ tabu' nèka ampon molaè kolbâd, ghi' ta' dâpa' ka alam naraka. Bilâ ampon dâpa' kadhi ponapa? Ih, jhâ' kabâtèr. Labisina fiha ahqaba. Ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an. Bânnè coma bertahun-tahun mara, labisina ahqaba, berabad-abad ratus tahun. Sedangkan satu abad sama dengan 80 tahun. Maka odi' è alam naraka panèka nyessa dhusa ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Kèng karna pon terpaksa, santrè ghi' ta' patè bisa, èocol ghi' ta' bisa, dhâddhi kaulâ noro'aghi sanèka. Aslina kaulâ ta' tao nyamanan sampèyan jhâu. Kèng bi' sampèyan sowarana èsabâ' lem tabu'en. Ta' èsabâ' lem nèkanna. Ta' pakalowar kabbhi. Èocola bilâ ta' tao. Ngerrek karo terrossaghi ngerrek. Soran kaulâ ngerrek kèya. Torè terrossaghi. Napa ngolok abâ', ma'lè paghi' èolok Rasulullah. Aslina ngolok Rasulullah nèka ngolok abâ'. Pasèra sè ranyèng sowarana, ghu'-agghu' ranyèng olokna. He, bâ'na Fat binti Kè Bustami. Kadâ', nèka Rasulullah. Oladhân nèka bâdâ duwâ', bâdâ oladhân khusus, bâdâ oladhân umum. Samoghâ neng-neng ka khusus kaulâ ajunan. Mon umum panèka neng di-budi, Bu, nè. Umum panèka ghi' èsessat dhimèn bân Allah. Nyongngo' dhâri dhusana abâ'. Mon abâ' dhusa sakonè' ghi' ta' sampè' labisina fiha ahqaba nèng sakejjhâ'. Mon abâ' dhusana bânnya', ya sampè' ka rènga' tongo, celleng tekko-teggân. Baru bân Rasulullah èoladhi pon. Oh, arowa ma' bâdâna neng è naraka ghir bâbâ, apa lakona? Ternyata ta' pernah mèrengngaghi, ta' pernah ato'at dâ' kon-pakonna Allah. Dhâddhi, è dhâlem kaodi'ân panèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Fakhudhu biyadihi, tsummamdu abadan, tsummamdu bihi ilal jannah," ca'èpon Allah. Olok kabbhi jâ sè pernah asadhâka ka bâ'na, olokkaghi. Pamaso' dhâlem tang sowarghâ, di bawah genggaman orang-orang fakir. Nèka, orang fakir nèka andi' lèma' keistimewaan. Di antara sè pertama, keistimewaanna orèng fakir panèka, kamoljâ'ân orèng fakir, èngghi panèka pahalana lebbi bânnya' ètèmbhâng rèng soghi. Anapa? Mon rèng soghi atahajjud, bhâjheng pantes, sabâb nyokkorè, èngghi napa bhunten? Orèng sukses atahajjud pantes. Èngghi sabâb lakar la kabâdâ'ân mewah. Sè palèng rajâ pahalana orèng ta' andi' ibâdâna bhâjheng. La du'-jhâlundu'ân, jhâddhing bâdâ è lowar, jhâu ghi' ngampong ka tatangghâ. Aèng ghi' ngampong ka tatangghâ. Atahajjud luar biasa. Nèka sè malaèkat molar. Ya Allah, kala engko' sè orèng rowa. Manossa tingkatna lebbi bhâghus ètèmbhâng malaèkat, mon napsona ta' sabâ' adâ'. È dâlem ta' andi'in dina sèngko' messè ta' padâ sorowa, kor engko' ghi' bisa nyembhâ ka Allah. Dina sèngko' messè engko' ta' kellar ka Mekka, kor engko' ghi' bisa ka masjid engko'. Nèka ghânjhârân sè palèng bârâmpa lipat ghândhâna bân orèng soghi jhâu. Jhâu, Bu, nè. Dhâddhi kaulâ ajunan jhâ' sampè' kènè' atè, walaupun abâ' panèka kè'-sakè' kadhi panèka, kadhi nyè bhunga, bânnè rèng sehat panèka. Nèka dhikol, pon. Ngghi, dhikol kabbhi. Dhila entar salawat nariyah ka bengko, Bu, nè. Sè èkasango napa? Balsem, èorap kabbhi. Nang nèko kabbhi, èorap kabbhi. Pas ghi' amonyè, enga' sè cè' teggessa, padahal sakè' karo. Èngghi, nyènga. Sakè'. Anèka sè palèng rajâ ghânjhârân. Dhâddhi ghânjhârân sè palèng rajâ sesuai kalabân ta'abun. Napa ta'ab nèka? Kapaya'anna manossa. Bilâ jân paya, katondhu, ètarajhâng entar ka salawat. Nyemmo sè segghut ta' sarèn neng salawat, mola paya. La ollè salawat tengnga kan ta' rammè salawat nariyah bilâ la satengnga poteran. Ta' rammè pon molaè neng-neng. Adâ' pon ngèddhâ. Kaulâ atè aghuli arè kèng dhârina paya rèya. Kèng enten kaulâ ta' lo-panglowan, kaulâ tako' cangkolang. Torot bân kaulâ kala' sè dhing-ngèdhingnga. Iyâ parkara dhâggi' laènna marè ta' marè, insyaallah ènilai marè. Sabâb ta' niyat tèdhungnga kèng tèdhung. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Sabâb ta' niyat tèdhungnga. Padâna sampèyan, Bu, nyi. Sampèyan ta' tao napa sakalè noro' salawat. Dhing tanya'aghi, "Marè salawatta, Bu?" "Ampon, nèng lastarè." "Dâ' ma' cè' bâi sakejjhâ'ân, Bu." "Apa jhâ' karo salawat nariyah, nè?" "Salawat nariyah, lè sèttong. Salawat nariyah, lè duwâ'." Nyaman. Ènilai bân Allah, ènilai. Ènilai. Mangkana along-polong bân rèng alèm nèka barokana langkong-langkong ajunan apolong bâdâna neng è sèttong majlis sè pasèyèssè'è atè, aghuli atè, majâgâ atè sè tèdhung, nèka èpaodi' kèng èpakarna Allah. Wuh, nyaman, Bu, nyi. Èngghi, dhâddhi ponapa nèka sesuai kalabân payana. Yâ, bilâ la bâjâna jam tahajjud sampèyan polana sè paya pas ta' tahajjud, jhâ' engko' paya, oh, sakonè' ghânjhârânna. Mènangka ghânjhârânna orèng fakir lebbi bânnya' ètèmbhâng orèng soghi. Sè nomer duwâ', kamoljâ'ânna orèng fakir panèka bân Allah, jika ingin sesuatu tidak tersampai, tidak terlaksana, maka bân Allah ampon ècatet ghânjhârânna. Contona orèng ta' andi' terro ka Mekkah. Nyaman, Bu, nyi. Ta' lowang, kan? Oke. Soci rame, apa tak bisa? Mam. Shallu ala Nabi Muhammad. Bilâ alako ta', bilâ terro kèng ta' sampay. Contona, rèng ta' andi' kor lho, mon rèng soghi ta' bisa. Aini? Kènga'è rèng Aini duwâ', yâ. Aini, Aini. Bilâ alakowa terro-terro, engko' ma' cè' terrona ka Mekkah, yo. Maghâdhiyâ tana tadâ'. Bengko nèng sakeppel. Terro dina bâdâ rèng rabu dâri Mekkah neng dhu'-adhu'. Tokang ra-kora pèrèngnga orèng ta' andi'. Tokang po-sapowan rèng ta' andi'. Abâ' terro, pas andi' prinsip. Dina, ko' messè ta' ka Mekkah, kor engko' bisa ngambâ' orèng sè dâri Mekkah, du'ana pagghun engko' mèlo. Aslina karo bhender. Bhender. Bânnè pas du'ana sampèyan pas ka Mekkah, bhunten. Bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mon lakar terro ka Mekkah, tapè dhunnya tadâ', maka bân Rasulullah ghân terrona nèka pon ècatet. Mon terro saarè 10 kalè, ta' ollè 10 kalè ka Mekkah. Nyaman rèng ta' andi'. Kèng sampèyan mon pas èdu'aaghi mandhâr ta' andi', ya ta' kèra tarèma. Boh, ma' pas dâ' iyâ, jhâ' saompama sampèyan namen bhâko, mandhâr ta' sukses bâ'ân, mandhâr dhâddhi rèng ta' andi', ta' kèra endâ'. Anapa sabâb? Kenyataan. Nèka secara logika kaulâ ajunan sadhâjâ cè' jellassa. Mon orèng ta' andi' padâ-padâna ghâllu. Nèka, nyèmmèna nèka sareng ghulâ nèka. Nèka bânnè rèng soghi, nèka rèng ta' andi'. Kèng atèna bângga. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Nyi, pola bâ'na bi' engko' èpakamekka'a, yâ, nyarèyaghin solusi," ca'na ghulâ. "Dinah ko' mèsè ta' kamekka'a." "Bhunten, abdhina ta' kamekka'a. Ngèrèng ajunan bhâi," ca'na. Ghulâ èngghi pernah ngoca' ghulâ. "Pola ma' endâ' bâ'na kamekka'a mara bi' engko' nyarèyaghi bâgiyân ghi-soghi, bhunten ajunan dhimèn." Lah, nèka berarti kan paham. Paham, orèng mon lakar cè' ta' andi'in, maka terro ka Mekkah, bân Allah ècatet ka Mekkah ampon. Istighfar orèng ta' andi' luar biasa, Bu, ini. Rasulullah senneng. Rasulullah nèka aslina setiap saat nèka bâdâ neng kaulâ ajunan napa ca' nyambhungnga atè. Mon kaulâ ajunan nyambhung malolo ka Rasulullah, maka Rasulullah kerrong kèya ka kaulâ ajunan. Tapè mon kaulâ ajunan bân arèna ghun karo bhâko bi' bhâko, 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 bilâ bhâkona ècapo' jhân pon rondhun, maka sampèyan noro'aghi rondhun. Jhâ' rondhun, ujian kabbhi. Ditanya'aghi dâ' remma bhâkona, "Adhu, ampon, èlop. Dhu, sossa abdhina, bânnya' otang." Bâ, jhâ' sossa. Sossa mon dhi' otang ka Allah, sampèyan posossa. Mon karo otang bhâko ghânèka bâdâ na' poto sè nyerra, èngghi? Allah ta' adu'um napa? Ta' adu'um lako, nangèng Allah adu'um kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba. Wasykuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Orèng sè rejekkèna barokah, sè èsambi'i orèng ghânèka sambi ibadah. Alako-lako ambu ibadah. Marè ibadah lako polè. Marè lako tèdung niyat ibadah, adhâ'âr niyat ibadah, aghi-lèngghi niyat ibadah, silaturahim niyat ibadah. Bânnya' orèng lako ghun karo karè lakona nilaiya kosong, ibadahna anapa? Orèng sè ta' andi' pangartèyan katauhidan. Samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ utamana, tuan rumah sareng Allah, dâdâ bân jasad panèka èyessè'na kalimat tauhid Allah. Amin. Allahumma. Sè nomer tello' èngghi panèka orèng ta' andi' nèka maso'en sowarghâ, maso' kaadâ' bânnè. Èngghi. Sèngghâ ta' bisa maos kalimat Allah kana. Pas ghârro, Allah. Sekken. Arapa? Hasudda bâdâ è adâ'. Sabâb hasud panèka ngosot sadhâjâ amal bhâghus. Dhâddhi mon bisa jhâ' ngobuwân panyakèt hasud atabâ èrè. Jhâ' napa èkala èrè, Bu, Nyi, jhâ' manossa nè padâ ta' ètemmo. Sè ghâghâ bân sè lompo nèka padâ ta' ètemmo bilâ sè matèya kaadâ'. Èngghi. Mènangka kaulâ ajunan torè pacè' ghâsèka è dâlem ngalaksana'aghi silaturahim. Sè kapèng bârâmpa? Bâdâ lèma', can ghuru. Sè kapèng empa' èngghi. Sè kapèng empa', hisaba orèng fakir panèka. Sakejjhâ', nèng sakonè'. Dimma bân bungkona? Tanjung. Sapa nyamana? Muslimah. Fakir, fakir. Tanya'aghi. Bârâmpa dhunnyana bâ'na? Sobung. Apa lakona? Ghuru. PN bhunten. Orèng ghrumowan nyamana can orèng lho. Tanya'aghi polè. Bâ'na ghâbây bungko dâ' remma? Ollèna men bhâko. Èsèram dhibi'? Èngghi. Sè kapèng lèma', kamoljâ'ânna orèng ta' andi' èngghi panèka panyesalan neng hari akhir ghu'-agghu' bân Allah korang. Apa sè èkala kasta? Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhâ' kaulâ ajunan jhâ' kènè' atè. È dâlem pangajiyân panèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala makon malaèkat sayyahin kaangghuy amonitoring sèra'an sè bhuto salamet. Bhuto salamet? Shallu 'alan Nabi Muhammad. Moghâ salamet sadhâjâna, utamana sè èsalamettè Kè Zaini sakalowarga, Nyi Hera sakalowarga, Nyi Bunga sakalowarga, Nyi Emos sakalowarga, sadhâjâ sè hadir dâri Cèlèng, sadhâjâna tarètan dâri Cèlèng, jhughânan dâri Tanjung, bân Allah èparèngana kaberkatan. Ala hadhihi wa kulli amalin shalihah, jami'atan syamilatan min khairatid dunya wal akhirah, bijahi khairil bariyah, wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi wa lahumul Fatihah. Billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, kalabân bijahi sayyidil kaunaini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tarètan abdhi dhâlem sè nyalamettè pottrana sè asmaèpon Indi Hulwun Nasitoh binti Zaini jhughân Sania Fatin Salsabilah binti Zaini. Samoghâ sareng ajunan èdhâddhiyâ na' poto sè barokah, ya Allah. Èdhâddhiyâghi na' poto sè salamet dhâri bala musibah, ya Allah. Jhughânan umumma dâ' sadhâjâ jamaah kaum muslimat sè sa'at samangkèn amonajah bâdâ è adâ'na abdhina, ya Allah. Jhughânan kaum muslimin sè bâdâ è lowar, sè mèyarsa'aghi senneng, mèyarsa'aghi cinta, dâ' bâdân pangajiân ka'dinto nyo'ona èparèng tekka hajat sadhâjâ hajat, ya Allah. Sadhâjâ leluhur almarhum wa almarhumah dhâri tuan rumah jhughânan dhâri jamaah sadhâjâna, ya Allah, jhughânan dhâri para tatangghâ sadhâjâna, ya Allah, nyo'ona èsapora sareng ajunan, ya Allah. Abdhi dhâlem bânnya' otang dâ' ajunan, bânnya' cangkolang dâ' ajunan, nyo'ona èsapora sareng ajunan, ya Allah. Sadhâjâ sè èlakonè bâdâ è alam dhunnya nyo'ona sareng ajunan, ya Allah, amal ibadah nyo'ona jhâ' tolakaghi, ya Allah. Sèngghâ dhâddhi bâ'-ambâ' bâdâ è ara mahsyar paghi', ya Allah. Nangèng abdhina nyo'on dâ' ajunan, ya Allah. Sadhâjâ sè apolong sa'at samangkèn, sè andi' kolom samènggu sakalèyan, samènggu lèma kalè otabâ samènggu pèttong kalè, nyo'ona sareng ajunan èpabâdâ'aghi dâ'-adâ' neng-neng wirduna yauman nusyur, ya Allah. Neng-neng è kennengngan haudhuka shofil mubarrad, ya Allah, sè ngaollè barokahèpon Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngèrèng sadhâjâna para tarètan. Manabi dhâ'ârân marèna pakalowar salastarèna Asmaul Husna. Nèka du'a sè terakhir bân ya Allah biha èngghi. Ngèrèng samangkèn maos Asmaul Husna dhimèn, parkara ta' bisa ajunan menundukkan kepala karena panèka Asmaul Husna, asma-asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè 99 èngghi. Dhâ'ârân pakalowar dhila maos ya Allah biha èngghi. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Muqsit, ya Jami'. Ya Ghani, ya Mughni. Ya Badi, ya Barru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Badi, ya Baqi, ya Waris, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Famnun alaina bil iqbal, famnun alaina bil iqbal, wa kun lana wasluhil bal, wa kun lana wasluhil bal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, parèngè husnul khatimah, ya Allah. Sadhâjâ sè maosan samangkèn, ya Allah. Jhughân langkong ka sadhâjâ, ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah. Angka' tanangnga, angka' ka attas. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab, abduk faqiruk alal bab. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab, abduk faqiruk alal bab. Ata wa qad batal asbab, ata wa qad batal asbab, mustadrikan ba'da mamal, mustadrikan ba'da mamal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni, wa lam yakhif fika dhanni, wa lam yakhif fika dhanni, ya malikal mulki ya wal, ya malikal mulki ya wal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ngèrèng rejekkè sè bâdâ, èyatorna dhâ'âr. Jhâ' kaloppaè ana' kaulâ, bârâ', oh, lastarè èngghi. Oh, ngèrèng. Terrossaghi lanjut, kor jhâ' acaca èngghi. Èngghi, ngèrèng. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.